Baengh orn mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv daaih gapv zunv naaiv yiem mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv Zoom caux YouTube oc. Zorqv yie mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv ziex norm dorngx, Jaav-Zei Guoqv oc, Taiv Guoqv haaix ndau yaac zorqv yie zipv meih mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih daaih gapv zunv nyei naaiv ih ndorm se Janx nyei 6 hlaax nyei 18 yiem naaiv Meiv Guoqv oc, Meiv Guoqv nyei ziangh hoc. A'hneiv nyei duqv zipv mienh muoz-doic. Gorngv taux mbuo yiem naaiv Washington saengv nyei mienh muoz-doic, hungh jaa ninh mbuo bungx ngoi bun mbuo da'nqaang mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh, bun mbuo mingh wuov zoux leiz-baaix mv baac ninh mbuo maaih jienv leiz nyei bun mbuo haih yiem leih go doic, mv dungx ba'laqc yiem nitv fatv yaac zuqc buang jienv mbuo nyei hmien caux zuqc maaih ndo wuov nzaatv buoz nyei ndie, doqc gaengh nyei ndie lorz haaix nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo dieh norm leiz-baaix, Janx nyei 7 hlaax saeng-hmz naaiv bun mbuo da'nqaang mingh leiz-baaix dorngh duqv zoux leiz-baaix, baaix zaangc mbuo Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Gorngv mbuo taux ndo wuov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh meih mbuo hnyangx-jeiv goux deix wuov deix, meih mbuo haiz mv mbienc, mv gamh nziex, fai caux meih mbuo maaih mienh muoz-doic haaix dauh maaih baengc, meih mbuo nyei sin hei nyei wuov deix nor, se daaih mv gaengh mingh aqv duqv nyei. Yiem biauv yie mbuo caux zei bungx naaiv, bungx leiz-baaix cuotv naaiv YouTube live caux jienv nyei oc. Liuz nor dieh norm leiz-baaix dongh meih mbuo maiv haih mingh leiz-baaix dorngh wuov deix mienh muoz-doic yietc zungv aengx da'nqaang daaih naaiv juangc jienv zoux leiz-baaix yiem online, yiem YouTube live. Nor mbuo meih mbuo mv dungx nzauh heix gorngv mv duqv mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh, mv baac mv duqv juangc jienv zoux leiz-baaix se mv hnangv nor oc. Gunv da'nqaang daaih naaiv mbuo aengx duqv juangc jienv zoux leiz-baaix baaix zaangc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo caux zei muonz-muonz daux gaux weic norm baengc, mv kang baengc nyei jauv oc. Nor tov mbuo mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv naaiv norm leiz-baaix, naaiv norm muonz-muonz wuov hietc norm lungh muonz zanc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex naaiv nyungc baengc nyei naaiv lungh ndiev oc. Weic zuqc mbuo duqv da'nqaang mingh yiem leiz-baaix dorngh nor, dongh hoqc Ging-Sou, leiz-baaix horqc wuov gorngv Meiv Guoqv waac nyei guanh wuov nor, mingh hoqc Ging-Sou yiem wuov leiz-baaix dorngh, mv zeiz yiem naaiv Zoom, yiem naaiv online aqv oc. Tov mienh muoz-doic yietc zungv gapv zunv yiem wuov leiz-baaix dorngh yiem nduoh norm lungh ndorm zanc gorngv dorngh mingh yiem leiz-baaix dorngh leiz-baaix hnoi wuov. Hnangv nor ih zanc norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv wuic buangh yaac tov Ziouv bun, tov Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo dongh yiem yiem naaiv mingh yietc norm bien ziangh hoc bun mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh yaac duqv muangx doz. Naaiv ih zanc norm ziangh hoc mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc baaix zaangc yiem, mv gunv yiem haaix ndau yaac baac, yiem biauv, yiem leiz-baaix dorngh, yiem online. Tin-Hungh aac, laengz zingh bun ninh mbuo maaih za'eix yaac maaih jaa-sic yaac maaih ziangh hoc hnangv nor baaix zaangc Ziouv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo duqv gapv zunv, mienh muoz-doic maaih deix yiem fatv, maaih deix yiem go, mv baac weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo yietc zungv duqv juangc jienv benx yietc norm jiu-baang, benx yietc norm sin, duqv juangc jienv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv, buoqc zaangc yie mbuo nyei Tin-Hungh, baaix zaangc yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo oix fungx bun Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Tin-Hungh caux nyei Singx Lingh ceix mbuo dongh yiem, bun yie mbuo baaux nzung maaih sing qiex hnangv hung naaiv ndaang nyei, bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, aav dangh yie mbuo muangx doz, tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih nziex nzingc nyei hnyouv muangx doz, dorh mingh zanc jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo ziangh ziangh maengc daaih maiv maaih dorngx guaix, maiv maaih dorngx nqemh, bun yie mbuo ziangh ziangh maengc daaih hinc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang-laangc, bun naaiv baamh gen duqv buatc. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, zanc norm ziangh hoc tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, hnangv nor nor mbuo muangx ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Mbuo yaac horpc zuqc sienx longx, maiv mbungh mbienv, maiv gunv baamh gen yienc tiuv, mv baac mbuo maiv dingh liouh nyei hnamv Ziouv Yesu hnangv nyungc orqc. Bun mbuo baaux deix nzung caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Hmuangx liuz maiv lauh ziouc aengx taux njang aqv. Weic haaix diuc tuix bouc meih nyei hnyouv nzauh fai? Hnangv mouz daaih torngv jienv bun baav hnoi-hmuangx, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maiv lauh ziouc aengx taux njang hnangv. Haaix zanc haiz hnyouv mun, Ziouv bieqc hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maaih nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih, yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maiv lauh ziouc aengx taux njang hnangv. Weic haaix diuc tuix bouc meih nyei hnyouv nzauh fai? Hnangv mouz daaih torngv jienv bun baav hnoi-hmuangx, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maiv lauh ziouc aengx taux njang hnangv. Haaix zanc haiz hnyouv mun, Ziouv bieqc hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maaih nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih, yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maiv lauh ziouc aengx taux njang hnangv. Laengz zingh dorh nzung nyei mienh bun mbuo duqv juangc jienv baaix zaangc Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo m'nziex nzingx nyei hnyouv muangx fin-saeng dorh mbuo muangx Ging-Sou oc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac. Laengz zingh ih ndorm Tin-Hungh bun qangx mbuo daaih duqv naaiv, naaiv gapv doic daaih zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh yietc bun qangx yie haih bieqc daaih caux jienv mbuo yietc zungv juangc jienv taan caux muangx Ging-Sou oc. Ih ndorm yie tov Singx Lingh dorh jauv, tov Singx Lingh dorh mbuo haih juangc jienv mangc mv deix Ging-Sou. Deix dien caux yie ganh naaiv nyei mienh waac mv nangc haaix mbiaangc, yaac mv nangc haaix benx lorqc nor, tov zuiz gorngv yie gorngv mv horpc fai nor, tov mbuo nungx deix noic ih ndorm caux jienv yie gapv jienv naaiv juangc jienv hoqc naaiv Ging-Sou. Yie oix meih mbuo caux jienv tengx jienv yie daux gaux bun yie weic norm qangx naaiv bun Tin-Hungh nyei waac mv zuqc bungx ndortv, mv baac bun dauh dauh haih zipv duqv naaiv Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv yie gorngv nyei hnyouv nyei daaih laengz zingh Tin-Hungh, haih duqv maaih norm qangx maaih norm hnoi daaih mbuo se duqv juangc jienv yiem naaiv. Mv gunv gorngv deic-bung maaih hnyouv la'nyauv, maaih ziex nyungc la'nyauv, mbuo mv haih da'nqaang yiem leiz-baaix dorngh ih zanc norm qangx, mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ninh se zoux qangx koi jienv jauv bun mbuo haih mv lauh aqv, da'nqaang haih mingh da'nqaang yiem ninh biauv aengx baaix zaangc ceng ninh oc. Hnangv nor nor, mv gorngv camv lorqc, liuz mbuo jiez gorn mangc ih ndorm nyei Ging-Sou. Ih ndorm nyei Ging-Sou se wuov nyei houx-dauh naaiv, gorngv janx waac naaiv heuc Faith in Every Season. Yiem mienh waac naaiv gorngv se naaiv houx-dauh naaiv se sienx fim yiem norm-norm gueix nor oc. Liuz yie oix hnangv ih jang yie jiez gorn gorngv naaiv mienh waac naaiv se zoqc mv nangh mbiaangc naaiv tov zuiz oc. Gorngv yie gorngv dorngc fai gorngv zuqc naaiv, bun mbuo maaih qangx nyei hoqc deix, hoqc deix dien janx waac, maaih nzunc baav yie zorpc deix janx waac naaiv liuz, aengx caux mbuo mienh yie bun qangx yie haih hoqc duqv mienh waac caux mbuo naaiv juangc jienv naaiv jiu tong oc. Hnangv nor mbuo jiez gorn ih ndorm nyei leiz-baaix jiez gorn mangc naaiv Ging-Sou oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou se camv deix dien nyei, mv baac yie doqc naaiv weic zuqc yie mienh waac mv mbiaangc daaih, doqc mienh waac yie mv nangc benx daaih nor, yie oix tov mbuo nungc deix noic liuz caux jienv doqc wuov yie mborqv cuotv Ging-Sou, mborqv cuotv yiem mienh waac daaih, yie doqc benx janx waac, mv baac yie tov mbuo gan jienv doqc jienv mingh, caux jienv muangx jienv mingh liuz tov Singx Lingh dorh jauv hnangv yie jiez gorn gorngv nor. Hnangv nor mbuo jiez gorn aqv liuz, oix jiez gorn mangc mv baac hnangv yie gorngv guenx naaiv mbuo sienx fim yiem naaiv norm-norm guenx oc. Guenx bieqc ninh ganh benx cuotv daaih nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih juangv fai ndortv sorng nyei ziangh hoc. Liuz aengx maaih wuov spring naaiv benx wuov hnangv miev cuotv fai kuv jang mbuo zuangx ga'naaiv kouv cuotv fai autumn, mv gaengh taux autumn, summer naaiv benx wuov yuoqv nyei ziangh hoc wuov, jiex jorm yuoqv nyei qangx wuov liuz autumn ndiangx-normh aengx ndortv liuz, da'nqaang daaih aengx benx juangv nyei ziangh hoc fai ndortv sorng wuov. Hnangv nor yietc hnyangx nyei guenx, yietc hnyangx nyei guenx maaih, yietc hnyangx maaih biei norm guenx nyei. Hnangv nor gorngv oc, yietc hnyangx horpc zuqc maaih biei norm guenx. Mbuo mangc daaih naaiv lungh ndiev naaiv, naaic benx ninh ganh benx cuotv daaih benx natural nor, janx waac gorngv wuov liuz, mbuo nyei lingh wuonh mv baac maaih lingh wuonh nyei guenx nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih maaih buangh zuqc kouv fai haih buangh zuqc a'hneiv, haih buangh zuqc maaih orn-lorqc, maaih ziex nyungc guenx nyei yiem naaiv oc. Hnangv nor yie oix bun mbuo jangx taux deix dien wuov, Solomon Hungh Diex fiev daaih nyei waac wuov, yiem wuov Gorngv Seix Zaangc nyei Ging-Sou. Mbuo mangc gaax Gorngv Seix Zaangc nyei Ging-Sou liuz bun mbuo jangx taux gorngv yiem norm-norm guenx naaic ninh maaih ninh ganh maaih yietc nyungc mouz deic nyei bun mbuo haih zuotc duqv oc. Hnangv nor, mv gorngv camv lorqc, mangc jiez gorn mangc Ging-Sou ndaangc mangc wuov, mangc naaiv bun mbuo jangx taux Solomon Hungh Diex gorngv taux guenx nyei jauv hnangv haaix nor. Hnangv yie gorngv yie doqc janx waac oc, liuz mbuo tov mbuo doqc gan jienv mingh naaiv yiem naaiv mienh nzaangc naaiv gorngv, Gorngv Seix Zaangc da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 wuov oc. Gorngv mbuo maaih qangx naaiv, maaih Ging-Sou nor koi gan mangc jienv mingh, mv maaih nor yie mborqv cuotv nzaangc ndongc naaiv bun mbuo, tov mbuo doqc gan jienv mingh, yie doqc janx nzaangc mbuo gan jienv mingh oc. Nor da'1 zaang oc, ninh gorngv se, There's a time for everything and a season for every activity under heaven. Da'2 zaang, a time to be born and a time to Gorngv dorngc deix zaang oc, yiemc oc, nor tov zuiz. Da'2 yiemc, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot. Da'3 yiemc, a time to kill and a time to heal, a time to tear down and a time to build. Da'4 yiemc, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance. Da'5 yiemc, a time to scatter stone and a time to gather them, a time to embrace and a time to refrain from embracing. Da'7 yiemc, a time to search and a time to give up, a time to keep and a time to throw away. Da'7 yiemc, a time to tear and a time to mend, a time to be silent, a time to speak, a time to love. Da'8 yiemc, a time to love and a time to hate, a time for war and a time for peace. Naaiv se benx hnangv yie gorngv nor Solomon Hungh Diex nyei waac. Hnangv gorngv mienh mv haih doqc mienh nzaangc wuov deix naaiv, gorngv muonc naaiv daaih ninh gorngv norm-norm naaic maaih ninh ziangh hoc, maaih ninh qangx nyei. Gorngv maaih taux maaih ziangh hoc maaih a'hneiv, maaih orn-lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc fioux fai maaih ziangh hoc mbuo zuqc siou, maaih ziangh hoc mbuo zuqc guangc, maaih ziangh hoc mbuo zuqc dorh da'nqaang. Hnangv nor gorngv maaih ziangh hoc ziex nyungc ninh gorngv cuotv naaiv maaih ninh ziangh hoc. Hnangv nor mbuo daaih gorngv benx naaiv gueix naaiv ninh maaih ninh nyei qangx, maaih ninh nyei gorn nyei oc. Yietc norm qangx maaih yietc nyungc, maaih ninh nyei gorn-baengx nyei nyaqv. Hnangv gorngv spring, hnangv mbuo gorngv spring naaic benx cuotv mienv nyei qangx wuov, mbuo zuangx ga'naaiv naaic benx ziouc norm qangx cuotv aqv. Dongh naaic liuz yuoqv nyei ziangh hoc maaih nyutc mba'hnoi tengx ziux jienv bun ga'naaiv haih hlo faaux. Aengx caux autumn nor, naaic zutv yuoqv baac nor mbuo zuqc gorngv mbuo zuangx lai zuangx hnyungv nor mbuo taux buoqv qangx mbuo gaeqv jienv mingh lorz mbuo taux cangx nor mbuo zuqc gaeqv nzengc aqv. Weic zuqc autumn daaih nor ninh taux ziangh hoc ndiangx-normh ndortv hnyungv nyei njiec nzengc aqv. Hnangv nor da'nqaang mingh buangh zuqc hnangv nor oc. Yiem mbuo lingh wuonh fai yiem mbuo ganh nyei maengc naaic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc hnangv nor, mbuo buangh zuqc kouv yaac maaih nyei, mbuo buangh zuqc orn-lorqc yaac maaih nyei. Mbuo se buangh zuqc ziex nyungc yiem naaiv gueix naaiv. Nzunc baav mbuo buangh zuqc zoux gong kouv zoux aqc fai nzunc baav mbuo haiz maaih buangh duqv zipv duqv gorngv mbuo maaih camv jiex ndaangc yaac maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv fai mbuo zoux gong daaih maaih qangx duqv siou fai duqv nungc wuov oc. Tin-Hungh haih nungc mbuo nyei norm-norm, Tin-Hungh haih nungc norm-norm guenx yiem mbuo nyei maengc daaih njaaux mbuo, haih hiuv duqv daaih njaaux mbuo taux ninh nyei eix leiz nor, liuz ninh hnamv mbuo haaix camv. Da'faanh mbuo bungx m'zing mangc fai mbuo bungx mbuo nyei lingh wuonh m'zing mangc ninh nor, mbuo buatc Tin-Hungh haih nungc mv deix qangx njaaux mbuo. Ziex nzunc mbuo haih piatv norm qangx nyei gorngv mbuo mv mangc mv muangx taux, mv zeiz koi daaih zuov mangc Tin-Hungh nor, mbuo haih piatv norm qangx nyei oc. Nzunc baav naaic mbuo yaac mv haih yietc zungv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh maaih mbenc daaih nyei jauv bun mbuo. Mv baac jienv jiex nor, dongh mbuo nyei attitude, janx gorngv attitude naaic benx mbuo nyei eix leiz fai mbuo nyei hnamv nyei jauv wuov, mbuo zoux nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hnamv nyei jauv yiem bieqc mbuo nyei maengc naaiv, haih tiuv duqv gorngv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux buatc Tin-Hungh haaix nongx bun mbuo. Buatc maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc naaic, mbuo hnamv daaih gorngv nziex benx waaic fai benx kouv fai zoux la'nyauv bun mbuo. Mv baac zien nor mbuo bungx lingh wuonh mangc nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh naaic hnamv mbuo naaic camv. Mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic bun qangx mbuo haih hoqc fai bun mbuo haih hlo, haih hoqc hiuv duqv liuz haih hlo yiem lingh wuonh nyei jauv oc. Hnangv yiem mbuo nyei maengc nor mbuo dauh dauh mienh gan Tin-Hungh fai yangh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv haih buangh zuqc kouv fai aqc fai haih faaux fai haih njiec, haih mingh haih daaih nor. Yie gorngv hnangv naaiv naaiv, yie jangx taux gorngv wuov, mv norm ga'naaiv naaiv yie buatc zorqv fangx daaih naaiv, naaiv nor dongh norm ga'naaiv geh nor oc. Meih mbuo geh jiex naaic nyei fai? Nziex maaih deix mv nangc geh jiex fai maiv doic fai? Yie nor oix nyei. Yie caux nyei sieqv dorn hnyangx-hnyangx naaic yie mingh nziaauc nor mingh wuov, mv hnyangx duqv mingh, mv baac camv hnyangx duqv nqa'haav siec yietc hnyangx naaic, hnyangx-hnyangx yie mbuo lomc mingh nziaauc norm, maaih norm dorngx naaic yie mbuo Idaho heuc Silverwood nor yie mbuo lomc mingh nziaauc naaic. Liuz hnyangx-hnyangx mingh nziaauc naaic yie fungx geh norm ga'naaiv. Hnangv bun mbuo bieqc taux geh norm ga'naaiv naaiv oc. Meih janx zuov jienv taux, zuov jienv nor, zuov jienv mingh, zuov lauh gau, zuov taux mingh, haiz mbui gau, yietv taux McLean haiz qom nor, haiz mbui gau jiex mingh jiex daaih, daaih bungx bungx lorngx lorngx nyei mbui gau lorqc liuz, zoux bun meih mba'nziu yaac dongz gau, meih kauv jienv taux zuov jienv mingh, taux fatv jienv mingh, taux fatv jienv mingh nor, meih haiz mba'nziu dongz jienv mingh. Liuz taux ziangh hoc nor heuc meih bieqc naaiv, meih bieqc mingh zueiz jienv za'gengh haiz sin sinx, haiz maiv doic, haiz gamh nziex nyei. Liuz ninh jiez gorn mingh aqv, janx yietv bungx wuov jaqv zieqc daaih jiez gorn dorh meih mingh hnangv meih buatc wuov ndau fangx wuov buatc maaih wuov ninh nyei wuov, hnangv benx tei naaiv benx ninh jauv lorqc, ninh jauv dorh norm cie tor mbuo mingh nor. Meih mingh daaih daaih naaic, guinh faaux guinh njiec mingh zoux maaih qangx yaac zoux bun mbuo a'hneiv haiz njien-youh, maaih qangx zoux bun mbuo maiv doic gau, gamh nziex gau, mbuo diuh biaav nor bun an jienv wuov bun mbuo maan naaic, nanv zietc gau zuqv buoz baeqc nzengc oc. Nzunc baav mbuo yaac nauc maaih deix mienh yiem nqa'haav yaac nyiemv nyei, haiz mienh yaac faaux maaih deix haiz nyiemv nyei maiv doic gau, zoux daaih haeqv gau nor mbuo oc. Mv baac maaih deix tauv qiex cuotv haaix zoux daaih haeqv gau nor maiv doic gau. Mv baac meih bieqc naaic haiz lauh gorngv mv baac zien nor, nor funx daaih mbuo yietv ziangx naaic 2 นาที 1 นาที buo yietc buon fai i buon jiex deix dien hnangv, deix ndaaih haiz lauh oc. Liuz meih yietv cuotv norm geh cie mbuo geh naaic, yietv cuotv naaic daaih, meih caaiv taux ndau ndau-benv wuov nor, meih haiz kuh yiem, haiz mv gamh nziex. Liuz meih yietv caaiv njiec naaic naaic, meih nyei hnamv naaiv cuotv maaih i nyungc. Da'yietv nyungc nziex, ov, naaiv yaauc gau niaa, yiem wuov maiv doic, maiv yaauc gau, yie oix da'nqaang mienh bieqc nzunc. Fai maaih deix haeqv gau nor mbuo maiv doic daaih nor biaux, maiv daaih nqaang mingh aqv. Gorngv mbuox ninh ganh nyei naaiv mingh, yie yaac maiv daaih nqaang geh norm ga'naaiv naaic haeqv daic yie nor. Yie jangx zuqc maaih norm qangx nor maaih dauh janx-gux nor, mv hiuv duqv ninh zoux hnyungv mbuo ninh bieqc mingh, dingh mingh mv baac janx gorngv heuc ninh cuotv, ninh se zueiz jienv nauc nauc nyei maiv doic ga'deix yiem ninh qaqv nauc oc. Zoux gau janx naaic zuqc maaih maanc piun piun gorngv gau ninh liuz ninh ziouc daaih bungx njiec bungx hnyouv daaih liuz maaih maanc njiec daaih liuz daaih longx daaih cuotv oc. Mv zeiz nor ninh haeqv gau ninh maiv doic. Mbuo nyei lingh wuonh naaic mv baac hnangv nor oc. Yiem wuov, yiem mbuo nyei gueix naaiv, lingh wuonh gueix naaiv mbuo buangh naaic hnangv nor. Nzunc baav yie naaic gaax mbuo, mbuo haiz hnangv geh norm ga'naaiv fai? Dorh mbuo mbienv faaux mbienv njiec, guinh mbuo wuom mbienv huing mingh huing mingh naaiv fai faaux njiec la'aiv fai hnangv nor, maaih hnangv geh norm ga'naaiv nyei fai? Fai mbuo nor sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh yiem norm-norm gueix nyei qangx. Gorngv mbuo an mbuo nyei bangc fai mbuo nyei sienx an Tin-Hungh nor, haaix nyungc ga'naaiv daaih mbuo nyei mv ndaangc, ndongc haaix aqc, ndongc haaix la'nyauv, ndongc haaix kouv, mv baac maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, mbuo se gorngv maaih hnyouv, gorngv haih buangh duqv gorngv longx, gorngv haih maaih hnyouv buangh deix jauv. Gorngv maaih Tin-Hungh caux mbuo, mbuo buangh ganh yiem hnangv mbuo nungc, mbuo yiem naaiv bun naaiv maengc guinh fai bun naaiv la'nyauv jauv mbienv mbuo, huing mbuo mingh huing daaih naaic, zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Hnangv nor maaih ziex dauh mienh maaih baengc gorngv zoux daaih gorngv nor maaih nzauh maaih ziex nyungc nor weic zuqc mv maaih Tin-Hungh, yie mv nongc Tin-Hungh fai mv bangc Tin-Hungh yiem nor maengc daaih cuotv naaiv oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou naaic, yie oix bun mbuo mangc taux naaiv, bun mbuo mangc taux wuov, zien yie mangc zien i dauh i yiemc Ging-Sou, mv zeiz i yiemc, mv baac yietc yiemc yiem wuov Haa^mbe^kku Ging-Sou wuov. Jiez gorn ih ndorm mbuo mangc Haa^mbe^kku Ging-Sou, mv baac mbuo jiez gorn yie gorngv taux Haa^mbe^kku Ging-Sou nor, Haa^mbe^kku Ging-Sou nor wuov, gorngv deix dien gorn-baengx bun mbuo muangx oc. Deix dien gorn-baengx wuov nor, Haa^mbe^kku Ging-Sou naaic se fiev cuotv yiem wuov, yie buatc cuotv naaiv 610 wuov norm hnyangx wuov, dongh Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix 210 hnyangx da'nqaang wuov, liuz Haa^mbe^kku benx yietc dauh douc waac mienh daaih naaiv. Ninh benx, janx gorngv heuc prophet naaic, benx douc waac mienh. Liuz ninh yiem norm qangx naaiv fiev cuotv Ging-Sou naaiv, ninh gorngv taux naaiv, naaiv benx ninh fiev cuotv daaih gorngv taux benx jiu tong, ninh caux Tin-Hungh jiu tong weic zuqc ninh buangh zuqc wuov I^saa^laa^en Mienh caux Yu^taa Mienh wuov oc, norm qangx naaiv buangh zuqc kouv, buangh zuqc waaic nyei qangx. Mv zeiz gorngv kouv, mv baac nor zoux waaic, zoux sic waaic, ziex nyungc buatc ziex dauh ziex norm deic-bung zoux waaic bun wuov fai hnangv nor liuz, mv baac zien nor mbuo mangc daaih nor, ninh jiez gorn naaic ninh ganh guangc Tin-Hungh ndaangc oc. Hnangv dauh dauh wuov hungh diex, mv zeiz dauh dauh, mv baac yiem norm qangx naaiv 610 hnyangx da'nqaang daaih naaiv deix dien naaiv, wuov hungh diex wuov ninh Josiah naaiv dauh hungh diex ninh gunv norm deic-bung oc, ninh benx hungh yiem norm deic-bung. Norm qangx yiem lunx wuov ninh duqv Ging-Sou nyei waac. Mienh mbienv buatc Ging-Sou nor zungv guangc Tin-Hungh lauh aqv. Maaih mienh mbienv buatc Ging-Sou fai fin-saeng mbienv buatc Ging-Sou daaih doqc bun ninh muangx liuz ninh haiz, o, wuov dorngc Tin-Hungh camv haic aqv nor, zuqc goiv hnyouv da'nqaang nor hnangv nor ninh zien naaic heuc deic-bung zorqv haaix nyungc nor sienx baaix miuc-fingx nyei fangx haaix deix zorqv mborqv guangc buoqv guangc nzengc liuz, da'nqaang daaih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh heuc yietc norm zoux yietc norm deic-bung nor nyei deic-bung naaic fingx da'nqaang daaih gan Tin-Hungh, zuopc zuoqv hnyouv nyei gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei leiz. Maaih hnyouv zeix Tin-Hungh nor zunc guangc zorqv cuotv nzengc oc. Liuz yiem naaic daaih nor maaih orn-lorqc. Yiem ninh benx hungh diex naaic, yiem 31 hnyangx ninh benx hungh diex naaic, nor maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, yiem duqv longx, mv maaih hnyouv sic, maiv maaih hnyouv nyauv bun ninh mbuo. Daaih nor yiem longx nyei mv baac yiem ninh daic liuz, ninh dorn benx hungh. Ninh dorn aengx tiuv daaih gan ganh nyungc, aengx tiuv daaih baaix miuc-fangx zoux ziex nyungc, zoux waaic Tin-Hungh, zoux waaic Tin-Hungh nyei mbuox hlaax, zoux ziex nyungc mv benx daaih liuz, Tin-Hungh dingc zuiz bun ninh mbuo liuz, hnangv nor nor daaih buangh zuqc kouv, buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv daaih liuz, zien naaic yiem naaiv norm qangx naaiv nor deic-bung naaic benx waaic nyei deic-bung, buangh zuqc ciouv nyei qangx, buangh zuqc doqc nyei qangx, maaih ziex nyungc mv benx. Liuz Haa^mbaa^kukc fiev deix Ging-Sou daaih, fiev yiemc Ging-Sou, ninh fiev deix waac naaic caux Tin-Hungh jiu tong oc. Hnangv nor ndorm yie bun mbuo mangc deix naaiv liuz mangc gaax mbuo hnangv naaiv hoc taux hiuv duqv naaiv oc. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih hnyouv mbuox mbuo fai taux mbuo nyei wuov gueix nyei qangx wuov oc. Yiem naaiv se yiem Haa^mbaa^kukc da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix wuov. Mbuo mangc naaiv oc. Mbuo maaih qangx naaiv gan jienv mangc hnangv, yie fiev cuotv daaih naaiv doqc naaiv gan jienv mingh duqv nyei. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 1 yiemc mingh caux 4 wuov. Janx waac hnangv nor gorngv, 1 yiemc ninh gorngv se, the prophecy that Habakkuk the prophet received. Habakkuk complained. 2 yiemc ninh gorngv se, how long, Lord, must I call for help, but you do not listen, or cry out to you violence, but you do not save? Why do you make me look at injustice? Why do you tolerate wrongdoing? Destruction and violence are before me. Their strife and conflicts abound. 4 yiemc. Therefore, the law is paralyzed, and justice never prevails. The wicked hem in the righteous, so that justice is perverted. Dongh deix waac Haa^mbaa^gukc fiev cuotv daaih naaiv, aengx yie da'nqaang mingh gorngv deix dien yiem mienh waac oc. Haa^mbaa^gukc se la'ngopv nyei waac, zanc naaiv gorngv daaih naaiv benx la'ngopv nyei waac bun Tin-Hungh. Ninh gorngv se, Ziouv aac, yie heuc meih tengx yie. Meih zoux hnyungx mv muangx. Yie nyiemv cuotv buatc mienh zoux waaic, zoux la'hlopv, zoux violence, benx zoux ciouv nyei qangx, zoux seix nyei qangx, mv baac meih yaac mv tengx, meih yaac mv njoux. Meih buatc ziex nyungc biux mengh cuotv daaih, meih yaac mv bieqc daaih tengx. Meih zoux hnyungx bun mienh waaic mienh, fai bun mienh zoux waaic fai zoux waaic zoux mv deix jauv, buatc maaih nzaeng jaax, maaih ziex nyungc biux cuotv, benx cuotv daaih naaiv, yaac mv buatc meih bieqc daaih tengx. Ninh fiev hnangv yie gorngv naaiv deix waac naaiv, ninh fiev cuotv yiem 2500 hnyangx daaih. Mv baac naaiv deix waac mbuo doqc naaiv, mbuo se haih nungc duqv benx mbuo ih hnoi nyei. Meih mbuo hnamv gaax, meih mbuo maaih qangx daux gaux duqv hnangv nor nyei, meih mbuo daux gaux waac maaih hnangv nor nyei. Ziouv aac, zoux hnyungx meih mv tengx yie? Maaih ziex nyungc zoux daaih mv baengh fai mv fih ndongc bun yie. Fungx buatc mienh zoux waaic, fungx buatc duqv nongx, mv baac yie zoux nongx zoux hnyungx mv duqv. Yiem naaiv deic-bung buatc maaih ziex nyungc waaic gorx, meih zoux hnyungx mv bieqc daaih tengx, meih zoux hnyungx mv bieqc daaih njoux deic-bung. Dien nyei aqv, mbuo maaih daux gaux waac hnangv nor nyei aqv, mbuo maaih gorngv la'ngopv waac bun Tin-Hungh hnangv nor nyei aqv. 2000 hnyangx taux zanc mv baac se fih hnangv nyei, maaih deix la'ngopv waac. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc naaic, ninh ganh nyei natural fai ninh ganh cuotv daaih nyei gueix nor, mbuo buatc naaic, ninh mingh daaih ziex nzunc hnyangx, ziex nzunc ziex norm gueix nyei, mv baac taux zanc mv baac fih hnangv nyei. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv, Haa^mbaa^gukc fiev cuotv naaiv, yie oix bun mbuo zieqv duqv nduqc nyungc se benx wuov, mv dauh douc waac mienh naaiv, ninh maaih qangx caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, jiu tong gorngv waac se hnangv naaiv naaiv, jiu tong naaiv se gorngv hnangv mbuo benx daux gaux siepv nyei, Tin-Hungh aac, yie tov meih tengx yie, tov meih zoux hnyungv fai, o, nyei doic mv nongx, yie oix tov meih daaih bieqc daaih njoux daaih nyei buoic doic fai hnangv nor. Naaiv benx waac naaic mbuo naaic fai tov gorngv hnangv, mv baac ih zanc mv yiemc Ging-Sou naaiv benx naaiv, naaiv benx daaih benx nor fiev cuotv daaih bun mbuo mangc naaic muonc naaiv benx gorngv i dauh mienh jiu tong ging zueiz, jiu tong caux doic gorngv waac, benx ninh nyei la'ngopv waac, maaih ninh jiu doic caux doic gorngv waac. Beiv daaih naaiv hnangv meih, hnangv mbuo dauh dauh mienh, hnangv yie caux nyei sieqv dorn fai caux nyei domh mienh, lungh muonz zanc mbuo nyanc hnaangx mbuo zueiz jienv dieh, nyanc hnaangx liuz, mbuo haih zueiz jienv jiu tong caux doic gorngv waac. Yie bun mbuo jangx taux norm fangx, mbuo haaix zanc maaih qangx hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo haaix zanc longc qangx hnangv nor jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo maaih nyei fai? Mbuo nungc daaih hnangv nor jiu tong caux Tin-Hungh. Naaic gaax Ziouv aac, mv zeiz benx la'ngopv nyei mv baac haih caux ninh jiu tong gengh gorngv waac hnangv meih zueiz jienv buangh ninh hmien caux hmien gorngv waac. Mbuo nungc norm qangx zoux nyei aqv. Fai mbuo daaih la'guaih qiemx zuqc hnangv Ziouv aac, tengx yie, Ziouv aac, yie nungc naaiv, Ziouv aac, yie oix nyei doic zuqc njoux, o Ziouv aac, nyei guaax fun mv nongx, o Ziouv aac, nyei hmuangv doic mv nongx, yie oix meih bieqc daaih tengx yie mbuo. Fungx gorngv tov tov tov, mv baac mv zeiz gorngv maaih gengh maaih jiu tong fai maaih waac daaih caux gengh gorngv, maaih wuov hnangv janx gorngv relationship, relationship naaic benx jiu tong ndo fai benx doic nongx, haih gorngv nongx ndo wuov oc, caux doic gorngv waac nongx wuov oc. Yie hnangv nor, norm jiu tong naaiv bun yie jangx taux gorngv wuov 1 Bide 5 zaang 7 yiemc wuov, janx waac nor gorngv, yie gorngv fiev cuotv naaiv gorngv, remind that we can bring all our cares, all our worries, all of our hopes and fear and dreams to God. because He care about us, each and every one of us. Hnangv mbuo maaih norm qangx jiu tong nor, yiemc Ging-Sou naaiv hnangv yie gorngv nor, da'yietv Bide da'hmz zaang da'cietv yiemc naaiv, bun mbuo jangx taux gorngv heuc mbuo dauh dauh dorh mbuo nyei nzauh, mbuo nyei hnamv, mbuo nyei mauv nyei jauv, mbuo gamh nziex nyei jauv, mbuo nyei mbeix mbeix nyei hnyungv, fungx mingh bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv aengx caux guaix taux mbuo. Guaix taux mv zeiz gorngv mbuo, mv baac guaix taux dauh dauh mienh, mv guaix taux yie ganh, mv baac guaix taux mbuo yietc zungv nor oc. Hnangv nor yie oix bun mbuo zieqv duqv gorngv, ih zanc meih yiem haaix norm gueix yaac baac, meih buangh zuqc haaix nyungc kouv yaac baac, fai buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv yaac baac, yiem norm qangx yie naaic gaax meih, meih nungc ziangh hoc fai nungc qangx daaih caux Tin-Hungh jiu tong, gorngv caux ninh nyei fai? Jiu tong hnangv yie gorngv naaiv, mv zeiz gorngv dongh wuov mbuo mingh taux gorngv, Ziouv aac, yie buangh zuqc kouv, yie zuqc longc meih mv zanc aqv. Mv baac oix maaih jiu tong gingh hnangv meih caux meih hmuangv doic, hnangv meih mbuo maaih fu'jueiv, meih caux meih dorn gouv gorngv waac fai caux meih nyei sieqv dorn gorngv waac fai caux meih domh mienh gorngv waac jiu tong hnangv nor, caux meih doic jiu tong fai gingh buangh hmien caux hmien nyei gorngv waac fai, fai meih dorh jienv meih nyei, Janx gorngv demand, meih nyei oix, meih nyei mauv, meih nyei haaix nyungc daaih bun Tin-Hungh, mv baac meih gingh demand, meih gingh gorngv, Yie oix meih zoux ih zanc wuov hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, jangx mbuo doqc yiem Ging-Sou Haa^mbaa^kukc se ninh nyei, ninh waac se hniev deix dien nyei, ninh yaac qiex jiez deix nyei. Ninh maaih deix ninh mv nangc bieqc hnyouv. Haa^mbaa^kukc qiex jiez daaih ninh naaic Tin-Hungh gorngv taux ninh buatc nyei jauv naaic, dongh wuov buatc mienh doqc, mienh zoux waaic nyei jauv yiem ninh deic-bung naaic. Buatc yiem ninh deic-bung naaic buatc maaih duqv yiem nongx nyei, mv baac mienh yiem nongx wuov deix, zoux nongx wuov deix yaac maaih la'nyauv, maaih ciouv, maaih aqc bun ninh mbuo. Liuz, hnangv yie gorngv nor, ninh nyei jiu tong caux Tin-Hungh deix jauv naaiv, ninh gorngv nyei waac naaic, mbuo yaac buangh jiex nyei, mbuo yaac duqv zipv jiex nyei, mbuo ganh yaac maaih naaic jiex nyei. Mbuo buatc ziex dauh mienh, buatc ziex nyungc, buatc mv fih ndongc fai mv baengh fim nor, mbuo fungx mingh lorz Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Mv baac Tin-Hungh se muangx liuz, Tin-Hungh aengx dau bun ninh oc. Tin-Hungh dau nyei waac se yiem da'hmz mingh taux da'cietv wuov, yiem Haa^mbaa^kukc naaic da'nqaang daaih, ninh buangh zuqc, ninh qiex jiez, ninh buatc haiz naaiv mv baengh fim, mv fih ndongc yaac bun ninh mbuo nyei deic-bung mienh liuz, ninh naaic Tin-Hungh. Liuz da'cietv naaiv, da'hmz mingh taux da'cietv wuov, ninh dau, Tin-Hungh naaiv dau da'nqaang. Liuz yie oix bun mbuo mangc dangh Tin-Hungh dau nyei waac oc. Wuov Tin-Hungh dau yiem da'hmz da'cietv wuov, janx waac nor gorngv, ninh gorngv, Haa^mbaa^kukc da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'cietv, janx waac nor gorngv, Look at the nation and watch, and be utterly amazed, for I am going to do something in your days that you would not believe, even if you were told. I am raising the Babylonian, that ruthless and impetuous people who sweep across the whole earth to seize dwelling not their own. They are feared and dreaded people. They are a law to themselves and promote their own honor. Dangh yie gorngv gauh muonc deix naaiv, mv zeiz gorngv gauh muonc, mv baac yie seix faan gaax yiem naaiv benx mienh waac naaiv, hnangv meih mbuo haih doqc naaiv tov gan jienv mienh mingh wuov oc. Liuz, Haa^mbaa^kukc naaic Tin-Hungh daaih tengx nor oc, ninh nyei mauv ninh oix Tin-Hungh tengx. Heuc Tin-Hungh daaih tengx ninh mbuo jaiv deix jauv nor buangh zuqc naaiv, yiem nor deic-bung naaiv aqc haic nyei jauv. Heuc ninh nyei mauv naaiv nziex, heuc Tin-Hungh daaih tengx ninh mbuo haih buangh duqv. Mv baac nzunc baav mbuo daux gaux mbuo tov, hnangv Haa^mbaa^kukc nor daux gaux tov, Tin-Hungh dau nyei waac naaic, Tin-Hungh ganh maaih ninh za'eix, ninh dau nyei waac ganh nyungc. Mbuo nziex mbuo hnamv cuotv daaih gorngv mbuo oix Tin-Hungh dau hnangv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei dau naaic maaih ganh nyungc, mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo haih buatc duqv cuotv. Tin-Hungh nyei dau nyei waac aeqv, zoux bun Haa^mbaa^kukc yaac mv bieqc hnyouv, yaac zoux bun ninh aqc, zoux bun ninh, sorry, tov zuiz oc, yie mangc dangh naaiv. Liuz ninh, Tin-Hungh nyei dau nyei waac se Ninh dau nyei waaic zoux bun Haa^mbaa^kuk mv bieqc hnyouv daaih zoux gorx-ciev gorx ganh nyungc oc. Hnangv mbuo gorngv, hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo daux gaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dau nyei waac naaic, mv zeiz gorngv mbuo mauv buatc hnangv wuov Tin-Hungh maaih ninh ganh nyei za'eix, ninh dau yietc ganh nyungc gorx-nongx gorx-yaauc bun mbuo, mbuo zuqc zieqv taux norm qangx. Liuz yiem norm qangx naaiv, Tin-Hungh dau nyei waac naaic benx ciouv nyei waac da'nqaang bun ninh, ninh yaac mv bieqc hnyouv. Liuz hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo daux gaux bun Tin-Hungh, mbuo hnamv daaih, mbuo mangc buatc yiem mbuo nyei nqorngv-famv fai mbuo hnamv daaih Tin-Hungh dau yietc nyungc, mbuo hnamv ziangx liuz mbuo mangc buatc gorngv, o, weic zuqc naaiv Tin-Hungh horpc zuqc dau mbuo hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nzunc baav dau ganh nyungc. Liuz mbuo oix buatc ganh nyungc, mv baac Tin-Hungh dau ganh nyungc, mbuo nyei buatc nyei ganh nyungc. Liuz yiem Haa^mbaa^kuk ninh yaac buatc liuz haiz ganh nyungc aqc nyei oc. Mv baac yie hnamv aqc duqv gorngv nor, hnangv naaiv yietc norm nyungc zeiv yie gorngv cuotv bun mbuo muangx maaih hnangv yie jangx zuqc maaih qangx naaiv yie ganh buangh zuqc kouv nyei qangx, yiem dorh soux dorngc liuz yiem ganh norm dorngx oc. Liuz yie taux ziangh hoc suiv dorngx, yie daux gaux tov Tin-Hungh, yie se yiem lauh aqv, yiem norm dorngx lauh aqv, liuz caux janx yiem, liuz yie daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv aah, lauh taux ziangh hoc bun yie suiv, yie oix tov suiv mingh meih maaih, hnangv meih maaih za'eix fai meih haih tengx duqv yie, yie oix tov meih suiv mingh fatv deix, yiem fatv deix wuov nyei domh mienh. Liuz ninh mbuo haih daaih mangc yie fai nor oc. Mv gorngv muonc taux nyei jauv lorqc, mv baac gorngv taux naaic liuz, daux gaux tov, daux gaux tov liuz hnamv gorngv, o, weic zuqc yie mingh zoux leiz-baaix, yie hnoi-hnoi daux gaux, yie hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nor, Tin-Hungh dau bun yie gorngv yie oix hnyungv ninh bun yie wuov. Hnangv nor yie nungx qaqv daux gaux, nungx qaqv tov. Liuz taux hnoi, taux ziangh hoc wuov, janx suiv dorngx wuov, yie oix mingh wuov, yie mbuo yiem Seattle oix mingh wuov Monroe naaic, nitv fatv nyei Seattle mv go, yie oix mingh wuov Monroe. Mv baac taux ziangh hoc suiv, janx suiv, yie mingh wuov ndiev wuov, maaih norm heuc Yakkort nor, maaih norm dorngx heuc Yakkort nor. Mbuo zungv haiz jiex, maaih ziex dauh mienh naaiv Seattle zungv haiz jiex. Yakkort se yiem wuov ndiev nitv jienv Portland wuov bung, yiem ndiev lomc go, aengx gorx go oc. Yiem naaiv mingh Monroe naaiv 1 mong lengh, yiem naaiv mingh wuov ndiev Yakkort naaiv i buo mong lengh. Bun mbuo bieqc hnyouv gorngv naaic mingh gorx go. Yie mv bieqc hnyouv jiez gorn naaiv, yie haiz ndortv hnyouv. Yie hnamv daaih gorngv, weic zuqc yie gan Tin-Hungh, weic zuqc yie hnoi-hnoi mingh zoux, hnoi-hnoi tipv mingh zoux leiz-baaix, weic zuqc yie hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, weic zuqc yie hnoi-hnoi daux gaux aqv, Tin-Hungh dau nyei waac hnangv yie mauv yie oix wuov. Zoux hnyungv yie zuqc mingh ganh norm dorngx naaic go. Yie haiz ndortv hnyouv, haiz mv oix, haiz ndortv hnyouv camv gorx, haiz ziex nyungc lorqc. Mv baac taux nqa'haav hingv mingh taux yiem wuov norm dorngx aqv, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh haih dorh diev mingh taux norm dorngx, weic zuqc yiem naaic aqv, bun qangx yie aengx haih gauh hlo yiem lingh wuonh. Weic zuqc yiem norm dorngx aqv, maaih ziex dauh fin-saeng daaih haih njaaux duqv yie, haih maaih qangx koi qangx daaih bun yie haih hoqc Ging-Sou. Aengx caux yie duqv zoux gong yiem wuov benx leiz-baaix dorngx wuov, tengx janx zoux leiz-baaix dorngx wuov, caux dauh fin-saeng yietc duqv caux ninh jiu tong nongx liuz, ninh haih tengx deix, tengx njaaux yie caux deix hoqc deix jauv, hoqc deix Tin-Hungh nyei jauv. Aengx bun qangx yie daaih maaih qangx haih koi daaih haih zoux njaaux ganh dauh la'haaix. Weic zuqc yie yaac mv hiuv camv oc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh haih koi daaih bun yie mingh wuov. Yie mv hiuv duqv gorngv yie mingh wuov jiex bung nor, mv baac gorngv yie mauv nyei dorngx mingh wuov nor, se gorngv Tin-Hungh mv haih nungc naaic, mv haih njaaux yie naaic. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic gauh nongx gauh yaauc bun mbuo dauh dauh mienh, bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo gorngv nzunc baav Tin-Hungh dau mbuo nyei waac naaic, mbuo hnamv ganh nyungc, mv baac Tin-Hungh dau ganh nyungc, mv baac Tin-Hungh nyei dau nyei waac naaic gauh nongx bun mbuo, gauh yaauc bun mbuo. Jiez gorn mbuo mangc mv buatc, mv baac setv mueiz daaih mbuo mangc zien nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc nzengc yietc zungv. Liuz ninh haih tengx duqv mbuo yietc zungv. Ninh buatc hnyouv gauh nongx gauh yaauc bun mbuo, liuz ninh dorh mbuo mingh wuov, oix bun mbuo haih hlo. Hnangv yie gorngv ninh yiem mbuo nyei gueix nyei maengc naaic, gueix nyei maengc naaic, norm-norm qangx maaih ninh nyei, maaih ninh nyei wuov gueix oc, maaih ninh nyei season hnangv janx gorngv nor, maaih ninh nyei kang, bun mbuo haih njaaux, bun mbuo haih hlo hnangv nor oc, bun mbuo haih zieqv duqv naaic. Liuz Haa^mbaa^kuk ninh mv bieqc hnyouv, ninh aengx naaic Tin-Hungh. Da'nqaang daaih yiem 2 zaang, Haa^mbaa^kuk 2 zaang 2 yiemc mingh taux 4 yiemc wuov, ninh nyei waac naaic yiem Tin-Hungh aengx hnangv nor, ninh aengx naaic Tin-Hungh da'nyeic nzunc. Ninh gorngv, yiem janx waac oc, yie doqc janx waac. Ninh naaic yiem 2 yiemc mingh taux 4, ninh gorngv, Habakkuk 2 zaang 2 yiemc mingh taux 4, ninh naaic gorngv, Then the Lord, o, mv zeiz, naaiv zeiz Habakkuk naaic oc. Naaiv Habakkuk mv bieqc hnyouv liuz ninh naaic Tin-Hungh. Ninh daux gaux naaic Tin-Hungh liuz 2 yiemc mingh taux 4 yiemc, Tin-Hungh aengx dau ninh mv kang oc. Mv kang naaiv Tin-Hungh daux gaux dau ninh da'nqaang oc. 2 yiemc mingh taux 4 yiemc naaiv Tin-Hungh nyei waac gorngv, Then the Lord replied, Write down the revelation and make it plain on tablets so that it may run with it. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it, it will certainly come and it will not delay. See, the enemy is puffed up, his desire are not upright, but the righteous persons will live by faith. Yie oix bun mbuo muangx dangh naaiv nqa'haav joux waac naaiv yiem 4 zaang naaiv. Yie oix muangx nzunc, But the righteous will live by faithfulness to God. Mv joux waac naaiv se mienh waac naaiv gorngv, dongh wuov righteous naaic dongh mienh zoux nongx fai mv zoux dorngc nyei mienh wuov, gan Tin-Hungh wuov, ninh mbuo yiem nyei maengc se ninh mbuo yiem weic zuqc ninh mbuo yiem ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nor. Yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo yiem nongx, yiem mv zeiz zoux dorngc, yiem nongx nor, mbuo zuqc yiem faithful naaic se benx ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nor fai? Mbuo gorngv yie gorngv dorngc nor tov zuiz oc. Liuz yie buatc mv joux waac yiem naaiv, Baulo fin-saeng yaac fiev cuotv mv joux waac dongh mv verse naaiv norm, janx gorngv heuc verse mv joux waac naaiv ninh, mv deix waac nor ninh fiev cuotv yiem buo kang, yiem wuov Siang Ging-Sou Romaa 1 zaang 7 yiemc, caux Gaa^laa^tie 3 zaang 1 mingh taux 3 zaang 11 yiemc, liuz Hipv^lu 10 zaang mingh taux 38 wuov. Ninh fiev duqv buo nzunc dongh mv joux waac naaiv, yie oix bun mbuo mangc daaih ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem wuov jiez gorn wuov Lomaa wuov norm ninh fiev gorngv, It is through faith that a righteous person has lived. Ih zanc naaiv se benx waac-nongx bun mbuo dauh dauh mienh duqv hiuv duqv gorngv good news naaic, good news se benx waac-nongx bun mbuo dauh mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux bun mbuo nongx fai zoux bun mbuo right naaic yie mv haih faan, zoux bun mbuo horpc, zoux bun mbuo horpc yiem ninh nyei buatc nyei qangx wuov. Ninh zoux bun mbuo horpc fai zoux bun mbuo nongx yiem ninh qangx naaic se weic haih zoux duqv naaic weic zuqc mbuo nyei sienx fim yiem ninh. Hnangv yie gorngv nor, Lomaa 11 zaang 17 yiemc wuov ninh gorngv, It is through faith that a righteous person has life. Gorngv se weic zuqc mbuo nyei sienx fim, mienh yiem nongx wuov haih daaih maaih maengc. Liuz Galatians 3 zaang 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv, It is through faith that a righteous person has life. So it is clear. Mv yiemc Ging-Sou mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo siou leiz fai mbuo siou Ging-Sou nyei leiz naaic, mv haih tengx duqv mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh daaih haih tengx duqv mbuo. So bun mbuo mangc duqv buatc gorngv mbuo mv haih siou Tin-Hungh nyei leiz liuz haih tengx duqv mbuo, haih duqv mv baac Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Gorngv, It is through faith that a righteous person has life. Through faith se gorngv yiem mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh wuov mbuo cingx daaih maaih maengc. Liuz aengx caux Hipv^lu 10 zaang 38 yiemc ninh gorngv hnangv nor, And my righteous one will live by faith, but I will take no pleasure in anyone who turns away. Ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh naaic, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv hnyouv, janx gorngv yie naaic benx waac naaic janx hnangv nor gorngv, What does that mean? Faithfulness to God. Ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh naaic, biux mengh fai bun mbuo bieqc hnyouv daaih benx haaix nyungc, bun mbuo bieqc hnyouv naaic benx haaix nyungc nor, yie haih gorngv cuotv bun mbuo muangx, mv baac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, benx hnangv nor, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh naaic bun mbuo sienx fai bangc Tin-Hungh. Yiem haaix norm gueix yaac baac mbuo yiem, mbuo zuqc sienx mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Tin-Hungh, bungx hnyouv bun mbuo Tin-Hungh. Mbuo zuqc sienx taux ninh nyei plan se sienx taux ninh nyei jauv, Tin-Hungh nyei hnamv cuotv nyei jauv naaic, mbuo zuqc sienx taux naaic. Ninh koi jauv bun mbuo, mbuo zuqc sienx taux naaic. Mbuo zuqc sienx taux gorngv ninh caux mbuo yiem haaix ndau. Mbuo zuqc bangc naaic, sienx naaic oc. Trusting, joux waac yie gorngv trusting nziex yie faan mv horpc nor, tov zuiz oc. Mbuo zuqc sienx taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo buangh zuqc hnyouv, mbuo zuqc sienx taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo buangh zuqc kouv, mbuo zuqc sienx taux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Trusting, trusting nor, joux waac trusting. Tov zuiz oc, again, gorngv yie gorngv horpc gorngv zuqc nor, yie tov Singx Lingh koi mbuo nyei hnyouv haih bieqc hnyouv taux naaic oc. Liuz hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc sienx taux Tin-Hungh yiem haaix norm qangx. Yiem taux wuov springtime se benx wuov maeng cuotv nyei wuov, gueix norm qangx wuov, maeng nyei qangx wuov, naaic mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Yiem yuoqv nyei qangx mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Yiem ndiangx-normh ndortv nyei qangx fai juangv nyei ziangh hoc wuov, mbuo zuqc bangc fai sienx Tin-Hungh oc. Yiem wuov ndortv sorng fai juangv nyei ziangh hoc sienx Tin-Hungh. Yiem mbuo maaih orn-lorqc nyei qangx mbuo yaac zuqc sienx aengx bangc Tin-Hungh. Yiem buangh zuqc kouv, buangh zuqc hnyungv, mv benx fai mbuo yaac ndongc haaix daaih zuqc longc bungx mbuo m'zing mangc Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Yiem wuov calm se yiem sekv nyei qangx, dongh mv gaengh borngz domh nziaaux fai buangh zuqc domh nziaaux, mbuo yaac zuqc sienx fai bangc Tin-Hungh. Yiem mbuo buangh zuqc domh nziaaux wuov, mbuo yaac sienx fai bangc Tin-Hungh. Yiem mbuo buangh jienv domh nziaaux wuov, yiem mbu'ndongx wuov, buangh zuqc kouv nyei qangx wuov, mbuo yaac sienx aengx caux bangc Tin-Hungh, sienx aengx caux kaux caux bangc Tin-Hungh oc. Liuz mbuo buangh jiex mbuo yiem naaic jiex liuz domh nziaaux, jiex liuz domh storm, domh nziaaux hnyungv jiex liuz, mbuo jiex ndaangc mi'aqv, mbuo yaac zuqc sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv, O, mbuo buangh jiex liuz, mbuo haih bangc mbuo ganh aqv. Yiem naaiv mingh mbuo duqv Tin-Hungh aac, yie mv qiemx zuqc meih aqv. Meih tengx duqv yie mbuo naaiv, yiem naaiv mingh yie henv aqv, yie ganh haih dorh aqv. Mbuo jiex liuz norm qangx aqv, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh gauh camv. Yie gorngv be faithful to God. Mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih siouv wuonv nyei yiem mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh. Yiem haaix norm gueix yaac baac, mbuo zuqc maaih sienx fim. Ziangh hoc se mv bun yie maaih qangx mingh mangc dorngx naaiv da'nyeic zaang naaiv. Oc, liuz, mv baac yie gorngv jienv mingh mbuo mv gorngv mv mangc muonc, mangc taux naaic mv baac liuz, wuov God continue, da'nyeic zaang se Tin-Hungh an da'nqaang dau jienv mingh wuov Haa^mbaa^kukc nyei waac naaic. Ninh gorngv taux mbuox, gorngv taux wuov Yu^ndaa Deic-Bung nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei ganh nyei pride, pride se benx wuov zoux ganh hlo fai ganh zoux hlo, zoux se nzaeng hlo fai ninh mbuo nyei nqorngv-baeqc nyei jauv, ninh mbuo mauv nyei jauv, ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, zoux ciouv zoux doqc nyei jauv, maaih hienx nyei jauv, maaih wuov idolatry se baaix miuc-fangx nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv se mv deix jauv naaiv waaic mv benx camv. Ninh Tin-Hungh gorngv gorngv muonc bun ninh oc, yiem naaiv da'nyeic zaang naaiv bun Haa^mbaa^kukc. Ninh Tin-Hungh porv mengh gauh camv taux mv deix jauv bun ninh liuz, hnangv mbuo maaih qangx tov mbuo da'nqaang mingh doqc yiem Ging-Sou, mv deix buonv Ging-Sou naaiv, Haa^mbaa^kukc naaiv se maaih buo zaang hnangv oc. Buo zaang Ging-Sou ninh naaic buo norm chapter hnangv nangv nyei, mv baac benx yietc norm bun mbuo haih doqc, liuz bun haih buatc fangx gauh hlo. Gorngv mbuo maaih qangx naaic tov mbuo mingh da'nqaang doqc gauh muonc doqc. Mv baac Tin-Hungh caux Haa^mbaa^kukc, ninh caux hnangv yie gorngv nor, Haa^mbaa^kukc jiu tong yiem wuov, bun Haa^mbaa^kukc zoux gau, gorngv gau, mbuox gau, njaaux gau duqv Haa^mbaa^kukc, Haa^mbaa^kukc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh mv haih taux Tin-Hungh nzaeng aqv. Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei plan naaic gauh yaauc. Liuz ninh dingh ninh mv naaic Tin-Hungh aqv, ninh mv nzaeng taux Tin-Hungh aqv. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic naaic ninh mv haih tiuv. Tin-Hungh mbenc daaih nyei jauv naaic, Tin-Hungh nyei plan naaic, Tin-Hungh mbenc daaih naaic, ninh mv haih tiuv taux naaic. Nzunh Haa^mbaa^kukc yaac mv bieqc hnyouv taux nzengc oc. Ninh se maaih Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh mv bieqc hnyouv taux nzengc. Ninh zoux daaih ninh nziex ninh maiv longx deix nyei, ninh yaac mv bieqc hnyouv nzengc. Mv baac ninh nyei mauv, ninh nyei hnamv se ninh bungx mingh fungx mingh bun Tin-Hungh. Ninh nyei sienx fim se ninh fungx daaih gorngv ninh, but in faith he choose to trust God. Nor joux waac, but in faith he choose to trust God. Weic zuqc haaix nyungc zoux ziex nyungc ninh mv bieqc hnyouv, mv baac yiem sienx fim ninh ginv daaih bangc Tin-Hungh fai muangx fai sienx Tin-Hungh, trust, ninh sienx Tin-Hungh oc. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh nyei jauv gauh longx ninh nyei. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc maaih camv norm gueix mbuo buangh zuqc, mbuo naaic Tin-Hungh, Meih zoux haaix nyungc, Tin-Hungh aah? Meih zoux haaix nyungc daaih tengx mbuo? Liuz maaih qangx mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei mbenc nyei jauv, mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gorngv nyei jauv, Tin-Hungh zoux nyei jauv bun mbuo. Mv baac yie oix mbuo zuotc deix Haa^mbe^kuk nyei eix leiz. Mbuo haiz mv bieqc hnyouv mbuo, da'yietv nyungc mbuo zuqc zienc zuotc nor se dongh wuov mbuo zuqc jiu tong caux mbuo nyei Ziouv. Maaih qangx jiu tong caux ninh, jiu tong longx, bieqc hnyouv ninh, liuz nziex ninh haih koi mbuo nyei hnyouv daaih haih zipv duqv ninh nyei mbenc nyei jauv bun mbuo. Ziex nzunc mbuo buatc daaih naaic mbuo oix, mbuo hnamv ganh cuotv daaih mbuo oix buatc Tin-Hungh zoux, horpc zuqc zoux hnangv nor. Mv baac mbuo buatc naaic mbuo buatc deix dien hnangv oc. Tin-Hungh buatc naaic ninh buatc yiem gorn mingh taux dorng mingh. Hnangv janx waac gorngv ninh benx Omega, ninh benx Alpha caux Omega, ninh benx gorn caux baeqc setv mueiz wuov dauh. Ninh buatc nzengc yietc zungv, ninh hiuv nzengc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc bangc ninh, sienx ninh. Mbuo buatc deix dien hnangv naaic mbuo mv hiuv nzengc, mbuo gorngv, O, mbuo mauv naaic gengh hnangv nor. Hnangv yie gorngv naaiv zanc mbuo yiem mbuo nyei deic-bung naaiv buatc ceux lunc camv gorx, maaih ziex nyungc camv gorx, mbuo yaac mv hiuv duqv. Mbuo gorngv, Tin-Hungh aah, maaih ziex nyungc naaic mv fih ndongc, maaih ziex dauh mv bei zoux zuqc treat mv fair fai maaih ziex nyungc mv fih ndongc naaiv deic-bung. Mbuo daux gaux mbuo tov maaih ziex dauh yaac mba'ndortv hnyouv mingh mba'tuangv mingh zoux ziex nyungc, mingh wuov protest zoux ziex nyungc. Mbuo yaac mv hiuv duqv, mv baac mbuo zuqc sienx gorngv mbuo Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv. Ninh mingh mbenc ziangx, ninh buatc wuov ndaangc mi'aqv. Ninh koi jauv mbenc jienv mingh zoux jienv mingh. Koi jauv daaih mbuo maaih norm hnoi mbuo haih buatc duqv bieqc hnyouv gorngv ninh se mbenc sung nzengc mi'aqv. Mbuo zuqc bangc ninh, sienx ninh. Hnangv yie gorngv sienx fim joux waac naaic benx yietc kangv fienx, yietc joux waac nangv nyei, faix nyei, zoqc nyei, mv baac benx yietc joux waac jienv gorx mbuo dauh mienh. Mbuo dauh dauh mienh zuqc maaih sienx fim yiem mbuo Tin-Hungh. Mbuo ganh maaih, mbuo ganh zuqc maaih mbuo nyei buonc. Hnangv nyei sienx fim naaic se mv bangc meih mbuo. Meih mbuo nyei sienx fim yaac mv bangc yie. Nyei sienx fim yaac mv bangc domh mienh. Nyei domh mienh nyei sienx fim yaac mv bangc yie. Hnangv yie gorngv mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh mienh, mbuo dauh dauh mienh, mbuo zuqc ganh maaih mbuo buonc nyei sienx fim yiem mbuo nyei Tin-Hungh, yiem norm-norm gueix nyei maengc. Yiem ziangh nyei caux nangh nyei sienx fim, henv nyei sienx fim yiem Tin-Hungh naaic. Mv gunv gorngv lungh ndiev ndongc haaix lunc, mv gunv gorngv haaix nyungc ndongc haaix waaic, mv gunv gorngv mbuo deic-bung mv benx, mv maaih haaix nyungc mv benx fai maaih ziex nyungc mv benx, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei jauv fai la'nyauv fai aqc bun mbuo, mbuo ginv daaih, mbuo hnamv daaih, mbuo dingc hnyouv daaih gorngv mbuo zuqc sienx fim, mbuo zuqc sienx yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc bangc mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv Lomaa 8 zaang 28 yiemc nor ninh hnangv nor gorngv, janx waac hnangv nor gorngv, We know that God cause everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. Faan daaih nor gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv buangh nyei jauv, yietc zungv maaih daaih nyei jauv naaiv, Tin-Hungh mbenc daaih bun longx nyei mbuo yietc zungv, weic zuqc wuov ninh mbuo hnamv ninh, liuz mbuo mbenc daaih naaiv, ninh mbenc daaih benx cuotv daaih yiem ninh nyei purpose, ninh purpose se benx ninh ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei mouz deic cuotv bun ninh oc, liuz benx longx nyei jauv bun mbuo yietc zungv da'faanh mbuo hnamv ninh. Yie faan mv nangc horpc, mv baac yie tov zuiz tov mbuo haih bieqc hnyouv taux yiemc Ging-Sou mbuo doqc daaih naaiv nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh daaih hnamv, daaih haih mbenc bun mbuo oc. Liuz nqa'haav laai mv deix naaiv benx nyei setv mueiz nyei waac benx wuov, yie benx Haa^mbe^kuk taux ninh nqa'haav laai, ninh mv maaih waac naaic bun Tin-Hungh aqv. Mv nzunc naaiv ninh maaih sienx fim caux maaih bangc bun Tin, maaih sienx fim caux bangc Tin-Hungh, caux gan Tin-Hungh hnangv. Yiem naaiv nqa'haav laai naaiv ninh nor gorngv oc, ninh se benx, ninh benx cuotv nzung daaih fiev daaih hnangv nor benx naaiv Haa^mbe^kuk 3 zaang 1 yiemc taux 2 naaiv. Ninh nor gorngv, janx waac gorngv, I have heard all about you. I am filled with awe by your amazing work in this time of our deep need. Help us again as you did in years gone by. And in your anger, remember your mercy. Even though the fig trees have no blossoms, and there are no grapes on the vine. Even the olive crop fail, and the field lie empty and barren. Even though the flocks die in the field, and the cattle barns are empty, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in the God of my salvation. The sovereign Lord is my strength. He makes me a sure foot as a deer, able to tread upon heights. Hnangv yie gorngv naaiv, yiem naaiv ninh setv mueiz waac naaiv, hnangv meih mbuo maaih qangx naaiv doqc naaiv muangx ninh gorngv nyei oc. Yie tov suix mv haih faan cuotv mienh waac, fai mv haih doqc hnangv doqc mienh waac mbienc daaih bun, mbiaangc daaih bun mbuo muangx. Mv baac yie oix meih mbuo maaih qangx naaiv doqc naaiv, haih doqc wuov deix doqc gan jienv naaiv mingh muangx ninh nyei setv mueiz nyei waac oc. Yiem naaiv ninh nqa'haav laai waac naaiv ninh tiuv ninh nyei hnamv nyei jauv, ninh qiex jiez nyei jauv bun Tin-Hungh daaih benx waac naaic nyei jauv, daaih benx wuov a'hneiv nyei jauv, benx orn-lorqc nyei jauv, yiem Tin-Hungh nyei longx nyei jauv. Ninh se suiv, hnangv yie gorngv, ninh nyei tiuv ninh hnyouv yiem qiex jiez caux maiv longx mv bieqc hnyouv nyei jauv daaih sienx yiem Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh oc. Ninh nyei sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh bangc Tin-Hungh. Tiuv duqv nyei ninh yaac mv bieqc hnyouv nzengc yietc zungv. Mv baac ninh tiuv ninh mv bieqc hnyouv nyei jauv daaih benx ceng nyei waac bun Tin-Hungh. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv tiuv daaih benx ceng nyei waac bun Tin-Hungh. Maiv longx nyei jauv ninh tiuv daaih benx maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh, maaih confidence, maaih bangc fai sienx Tin-Hungh. Nzauh nyei jauv ninh tiuv mingh benx baaux nzung hnangv worship. Worship se baaix zaangc fai baaix Tin-Hungh oc. Mv baac worship hnangv mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh wuov benx ceng nyei waac, benx deix ceng Tin-Hungh. Yiem ninh gamh nziex jauv ninh tiuv mingh maaih, hnangv yie gorngv nor, maaih sienx fim. Liuz Haa^mbaa^kukc aengx duqv siang-qaqv daaih yiem Tin-Hungh. Liuz ninh yaac maaih orn-lorqc yiem ninh hnyouv, aengx ninh sienx fim aengx hlo jienv faaux. Nqa'haav laai bun mbuo jangx taux gorngv, Haa^mbaa^kukc naaiv benx yietc dauh wuov yietc zuangx-zengx fai nyutc example, benx yietc norm example nyutc zeiv bun mbuo dauh dauh mienh buatc, gorngv mbuo se haih sienx bangc kaux mbuo Tin-Hungh yiem norm-norm guenx. Sueih binc mv baac gorngv mbuo hnangv mbuo, hnangv janx gorngv despite how you feel, despite se benx wuov meih ganh nyei hnamv fai mv gunv meih ganh nyei hnamv, mv gunv meih ganh buangh zuqc nyei jauv fai meih nyei sienx fim se yiem Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ganh bouh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv dorh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh goux nzengc naaiv lungh ndiev. He is in control. Joux waac control se ninh, yie mv haih faan muonc joux waac, tov zuiz. He is in control, ninh dorh mbuo. He is a God who listen and respond to his people. Mbuo yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh se benx yietc dauh Tin-Hungh muangx. Mv zeiz gorngv muangx, mv baac ninh dau ninh nyei mienh dauh dauh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc longc qangx jiu tong caux mbuo Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, ih ndorm mbuo zieqv zuqc zuotc mv duqv hnyouv mv baac gorngv mbuo hoqc mv duqv hnyouv mv baac jangx jienv gorngv naaiv Haa^mbaa^kukc naaiv benx yietc norm nyutc zeiv bun mbuo gorngv Haa^mbaa^kukc buangh jiex nyei naaic, 2000 lengh hnyangx aqv, 2500 hnyangx aqv. Mv baac mbuo ni, ih hnoi mv baac fih hnangv nyei daaih dongh wuov nzunc baav mbuo maaih naaiv deix qangx maaih ga'qiex daaih zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo buatc ziex nyungc mv fih ndongc, mv fair, mv baengh fim daaih liuz mbuo complain, mbuo lorz, mbuo gorngv nyauv, fai zoux ciouv fai zoux cuotv. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh buatc nyei. Yiem mv yiemc Ging-Sou mbuo buatc gorngv da'faanh mbuo koi qangx jiu tong taux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh yaac maaih waac-dau bun mbuo nyei. Ninh nyei za'eix se Tin-Hungh nyei za'eix. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo manc-manc mangc jienv, mbuo bangc sienx kaux ninh nor, ninh maaih norm hnoi koi daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh za'eix naaic gorx yaauc gorx longx bun mbuo hnamv cuotv, bun mbuo haih duqv. Hnangv nor ih ndorm yie tov mbuo nyei Tin-Hungh, dongh mbuo sienx kaux wuov dauh Tin-Hungh naaiv, tengx mbuo dauh dauh nyei sienx fim hlo faaux yiem norm-norm gueix yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo maaih qangx daaih juangc jienv yiem naaiv hoqc naaiv. Aengx gorngv nzunc gorngv tov zuiz gorngv meih mbuo mv haih, yie mv haih gorngv duqv gorngv muonc bun mbuo haih bieqc hnyouv, mv baac yie oix tov Singx Lingh daaih dorh mbuo dauh nyei hnyouv, orn mbuo dauh dauh haih zipv duqv deix waac. Laengz zingh Ziouv daaih dorh duqv mbuo oc. Hnangv nor, hnangv yie gorngv nzunc mbuox mbuo, yie oix mbuo nyei Ziouv ih ndorm orn mbuo, mbuo dauh dauh, bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux, hlo faaux, bun mbuo maaih hnyouv, maaih hnamv, aengx maaih qangx bangc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, yiem norm-norm gueix oc. Baeqc hnangv nor mbuo guon oc. Laengz zingh mbuo muangx. Our Heavenly Father God, Lord, I thank you again for this morning. I thank you for this fellowship. I thank you for loving us, Lord. Lord, forgive me for not be able to articulate the things that you do, be able to do, Lord. But as I say, Lord, as I pray the John the Baptist prayer, Lord God, that you increase in this conversation, Lord God. You increase in this message. May you bless each individual here, Father God, Lord. Speak to them and continue to strengthen them, Lord. May your Holy Spirit guide them and arise in their life, Father God, Lord. I know that in our life, we constantly have misunderstanding, or there's a lot of things that goes on that we get confused and we tend to not understand, and we question you, Father God, Lord. And a lot of time you answer us and we do not understand it. So we come back and, you know, question you some more, and we seem to be confused and be frustrated, Father God. But Lord, during this moment, I pray that you continue to remind us to trust you, Lord. Remind us that you are the Alpha and Omega, Father God, Lord. Remind us that you've been through it and you have seen the beginning and the end, that you will continue to guide each one of us to the end, Lord, as long as we continue to trust in you, Father God. Increase our faith so that we will continue to rely on you and lean on you today, Father God, Lord. Lord, I pray for my brothers and sisters who hear this message this morning. I pray that you increase their faith, increase their, wherever they're at, so that they may continue to grow in you, Father God, Lord, so that they will not question you anything, but in their questioning, that they will be also have a time of trusting and learning and growing in you and continue to rely on you, Father God, Lord. We thank you for the fellowship we have. We thank you for your blessings, Father God, Lord. We thank you for loving us so much that you continue to care for each one of us, Father God, Lord. And you continue to protect us throughout each week, Father God, Lord. We just ask that you go forward before us and help us through this tough time, Lord, through this, whatever, you know, whether the virus or the whatever's going on in the world, whether, you know, in the injustice and everything else, help us through this whole thing and help us to always glorify you in each situations and everything, Lord God, and not to look in within ourselves and don't think that we have it, but to continue to rely on you and to trust in you, Lord. So we praise you this week, Lord. We ask for your Holy Spirit to continue to lead, direct, and speak to us so that we may continue to glorify you, Father God. We thank you for this fellowship. We praise you, and we ask all of this in Jesus' name. Amen.